To je mi też pomogło przy przewożowaniu knihą, a przede wszystkim jedynie Rusce podniataja celina, hornioserbsce zvorna nowina, kotruž ja sam też po dzielach do delnoserbščiny przełożył. A ja sam si wtedy to dzieło czynił, sam si kupił ten ruski oryginal, sam miał ten hornioserbski przełożk, a miał ten niemski przełożk. A na to musiał sobie netko zapierać, a potom je, když je to hotovo było, po tym czasu, Paul Nede Judu praje się, wiesz ty to, twój przełożk jest tu najlepszy w wszystkich. To nie jest żadny, gdyż musisz na wszelkie zakłady zapierać, to jest tyle normalne. Nie?